Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya 13 rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya L. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya M. Muri aya magambo hazamo ayerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo modern. Dusoma modern. Iri jambo rivuga ahagezweho cyangwa se hajyanye n'igihe. Imbusane y'iri jambo ni ijambo ancient. Dusoma ancient. Iri ryo rikavuga ahakera. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, dusangamo ijambo mature. Dusoma mature. Iri jambo rivuga ukuze mu bitekerezo. Imbusane y'iri jambo ni ijambo immature. Dusoma immature. Iri ryo rivuga umwana mu bitekerezo. Hari kandi n'ijambo married. Dusoma married. Iri jambo rivuga uwashyingiwe cyangwa se uwashatse. Imbusane y'iri jambo ni ijambo single. Dusoma single. Iri jambo rivuga ingaragu cyangwa se utarashaka. Hari kandi n'ijambo mine. Dusoma mine. Iri jambo rivuga icyanjye. Imbusane y'iri jambo ni ijambo yours. Dusoma yours. Iri ryo rivuga icyawe. Hari kandi n'ijambo modest. Dusoma modest. Iri jambo rivuga uciye bugufi. Ni n'ijambo kandi humble. Dusoma humble. Ijambo twabonye ku mbusane z'amagambo atangirwa na H. Imbusane y'iri jambo ni ijambo arrogant. Dusoma arrogant. Iri ryo rivuga uwikuza cyangwa se uwirata. Ni n'ijambo kandi boastful. Dusoma boastful. Hari kandi n'ijambo male. Dusoma male. Iri jambo rivuga uw'igitsina gabo. Imbusane y'iri jambo ni ijambo female. Dusoma female. Iri ryo rivuga uw'igitsina gore. Hari kandi n'amagambo yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo dusangamo ijambo master. Dusoma master. Iri jambo rivuga uw'inzobere. Imbusane y'iri jambo ni ijambo apprentice. Dusoma apprentice. Iri jambo ryo rivuga umwiga. Ni n'ijambo kandi beginner. Dusoma beginner. Iri ryo rivuga umutangizi. Hari kandi n'ijambo manager. Dusoma manager. Ijambo
rivuga umukozi uyobora abandi bakozi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo subordinate. Subordinate. Dusoma subordinate. Subordinate. Iri jambo ryo rivuga umukozi wo hasi cyangwa se uyoborwa. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects ari byo kuvuga ibintu. Muri aya magambo dusangamo ijambo major. Major. Dusoma major. Major. Iri jambo rivuga icy'ingenzi kurusha ibindi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo minor. Minor. Dusoma minor. Minor. Iri ryo rivuga ikitari ingenzi ugereranyije n'ibindi. Hari kandi n'ijambo many. Many. Dusoma many. Many. Iri jambo rikoreshwa ku bintu bibarika rikaba risobanura ibintu byinshi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo few. Few. Dusoma few. Few. Iri jambo rikoreshwa ku bintu bibarika rikaba risobanura ibintu bikeya. Hari kandi n'ijambo much. Much. Dusoma much. Much. Iri jambo rikoreshwa ku bintu bitabarika rikaba rivuga ibintu byinshi. Imbusane y'iri jambo ni ijambo less. Less. Dusoma less. Less. Iri jambo rikoreshwa ku bintu bitabarika rikaba rivuga ibintu bikeya. Hari kandi n'ijambo maximum. Maximum. Dusoma maximum. Maximum. Iri jambo rivuga byinshi bishoboka. Imbusane y'iri jambo ni ijambo minimum. Minimum. Dusoma minimum. Minimum. Iri ryo rivuga bike bishoboka. Hari kandi n'ijambo mobile. Mobile. Dusoma mobile. Mobile. Iri jambo rivuga ikibasha kugenda. Imbusane y'iri jambo ni ijambo immobile. Immobile. Dusoma immobile. Immobile. Iri ryo rivuga ikitabasha kugenda. Ni n'ijambo kandi stationary. Stationary. Dusoma stationary. Stationary. Hari kandi n'ijambo manual. Manual. Dusoma manual. Manual. Ijambo rivuga igikora ari uko gikoreshejwe. Imbusane y'iri jambo ni ijambo automatic. Automatic. Dusoma automatic. Automatic. Iri ryo rikavuga ikikoresha. Hari kandi n'amagambo yerekeye time ari byo kuvuga igihe. Muri aya magambo harimo ijambo morning. Morning. Dusoma morning. Morning. Iri jambo rivuga igitondo. Imbusane y'iri jambo ni ijambo night. Night. Dusoma night. Night. Iri ryo rikavuga ijoro. Ni naha dusoreje isomo ryacu ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya M. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya N. Mbashimiye ko mwaje, ni aho ubutaha mu rindi somo.